Mejuah-juah man banta kerina ngawan perpulungen si kelengi Tuhan. Mbelin pengarapen kami, kam kerina lit i bas keadaan sehat ras mejuah-juah, janah ipeteguhi me kinitekenta, pengarapenta, persadanta arah Kata Dibata, si ibabai i bas perpulungen jabu-jabuta berngi si sendah. Mari ras-ras kita muji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 307, ayat 1 ras ayat si peduaken, ras-ras kita rende. Tuhanku, Kam me permakanku, e maka la kekurangen aku. Kumbal-mbal nderaka aku babandu, ipesenang-senangndu geluhku. Permakanku si nterem geluhku, malem ateku, senang tuhur. Kelengndu tetap maler man bangku, Kam me Tuhanku, permakanku. Terkundul kempak lau si malem, ibahanndu ateku malem, e maka tedeh ate tendingku. Kam kap ketuhen si sikapkenndu. Permakanku si nterem geluhku, malem ateku, senang tuhur. Kelengndu tetap maler man bangku, Kam me Tuhanku, permakanku. Mari ras-ras kita ersada i bas pertoton, ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Kam Bapa kami si perkuah dingen perkeleng, itandai kami, isembah kami Kam, i bas gelar AnakNdu, Jesus Kristus, Tuhan kami. Ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, sabap tetap denga ipegegehiNdu dingen ipengasupNdu kami, guna ngalaken erbage-bage peristiwa bas geluh kami. Tedeh ate kami, Tuhan, kerna KataNdu. Ngerana Kam man kami, o Tuhan, gelah tetap ipelimbarui gegeh kami, kengasupen kami, guna ngantusi kerina peristiwa si terjadi bas geluh kami. Gegeh kuasa KesahNdu si Badia, si erdahin i bas kemahenNdu, bage pe i bas perpulungenNdu, gelah banci pe KataNdu e tetap jadi ulu gegeh kami. Reh kami, Tuhan, mindo man baNdu, gelah ialemindu dosa-dosa kami. I bas gelar Jesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Mari ras-ras kita ngoge Pustaka Si Badia, si ibuat i bas kitab 1 Petrus bindu 2, ayat 4 seh ku bas ayat 6. Dahilah Tuhan, batu si nggeluh, si itulak ras si la iergaken manusia. tapi ipilih dingen iergaken Dibata. Rehlah kam bagi batu-batu si nggeluh, janah berelah min dirindu ipake guna majekken rumah pertoton kesah. I bas ingan e me kam erdahin jadi imam-imam si badia, guna mpersembahken man Dibata persembahen pertendin si ngena ate Dibata, erkelang-kelangken Jesus Kristus. Sabap lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Enggo Kupilih sada batu si meherga, si Kutamaken i Sion jadi batu palas. Janah ise tek man bana, la ndigan pe kecewa." Senina ras turang si ikelengi Tuhan, Rasul Petrus i bas ogenta enda mpersingeti ka mulihken man banta, maka Tuhan Jesus reh i Surga nari ku doni enda guna nebusi, nggalari kerina utang dosanta. Sebab ise pe labo ngasup nggalari utang dosanta, harus nge kalak si la erdosa si nggalarisa. Kerina manusia si erdosa la ngasup mulahi bana i bas si e nari. E maka Jesus Kristus si la erdosa me si ngasup nggalari kerina utang dosa manusia. E maka kerehenNa ku doni enda ipilih Dibata jadi batu palas si nggeluh, si meherga, si enggo ipilih Dibata. Tapi labo kepeken kerina manusia ngasup ngalokenca. Itulak Ia erkiteken kerehenNa ku doni enda nggalari utang dosa manusia. Tapi manusia labo kerina nggit igalari utang dosana i bas gelar Jesus. Ia ipermelaken, la ialoken, itulak, la iergaken. Tapi aminna pe bage la erbahanca Tuhan Yesus ngadi ndalanken misiNa guna nelamatken manusia ras doni enda. Tuhan Yesus si ikataken jadi batu palas, batu si nggeluh, Ia me pondasi keselamaten kalak si tek. Ise si tek man baNa, ise si nggeluh i bas Ia, la banci lang ndatken keselamaten i bas Yesus nari. Batu palas enda me menentuken perdalinen kegeluhen kalak si tek. I bas kerina aspek kegeluhen, ia me jadi pusat aspek kegeluhen manusia. Batu enda me si nentuken arah kegeluhen manusia. Yesus me jadi tujun ras prioritas kegeluhen kerina kita si tek man baNa. Ise si nggelem kinitekenna man Jesus, nggeluh i bas Jesus, keterkelinen ialokenna. Jesus Kristus enda me si mengawali kegeluhenta. Janah kedungenna pe pagi kegeluhenta, Ia ka me si nentukenca. Sebab i bas Ia me kekeken dingen kegeluhen si rasa lalap. Kita harus tek man baNa. Labo banci kai pe si ban guna nelamatken kita. La lit sada upaya kai pe si banci silakoken guna nelamatken kita. Pelin-pelin e kerina erkiteken perkuah ate Dibata. E maka kalak Kristen pe idilo selaku anak-anak Tuhan gelah nggit ndahi Ia. Aminna pe ia itulak doni enda, Tapi kita la nulak ia. Janah pe ipindoken man banta gelah nggit kita mereken dirinta majekken Rumah Pertoton Kesah. Kai maksudna kita idilo guna majekken Rumah Pertoton Kesah? Maka kerina anak-anak Tuhan kegeluhenna ipebadiaken i bas gelar Tuhan. Kalak Kristen harus ersada, jadi sada batu palas si nteguh i bas kegeluhen kebersamaan selaku anak-anak Tuhan si tading i bas doni enda. Janah erkiteken kita tek radu ras man Tuhan, em jadi gegehta. Kerina kita mpelimbarui caranta rukur, bage pe i bas kita erbelas, bage pe i bas kita ndalani kegeluhenta si tep-tep wari. Kita mereken dirinta guna majekken Rumah Pertoton Kesah. Kulanta enda, dirinta enda, e mekapken kegeluhen Kristus. Labo kita ngasup ngelakoken kai pe si mehuli, badia dingen sempurna adi la kin Kesah Tuhan si erdahin guna ngajari kita. Adi kita ersada ras Ia, tentuna e enggo jadi nilai plus man banta. Kita pe ikut meherga, kita pe bernilai. Tugasta kerina majekken Rumah Pertoton Kesah. Tuhan Yesus me jadi batu palas kegeluhenta. Marilah sidahi Ia, sebab i bas Ia me dalan kegeluhen, keterkelinen, ras tek kita i bas Ia banci kita ndatken kemalemen ate. Tuhanta Yesus Kristus itadingkenNa kebayakenNa, itadingkenNa kemulianNa, kekuasanNa i Surga, reh Ia ku doni enda jadi seri ras manusia, gelah banci kita idatNa, iselamatkenNa, janah kita pe ndatken keterkelinen si rehna i bas Ia nari. La ise pe ngasup mulahi kita i bas dosa nari. Yesus Kristus me dalanna, e me si enggo itetapken ras ipilih Dibata jadi penampatta. Amin. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ertoto kami man baNdu, o Tuhan, gelah kerina kami anak-anakNdu paguh i bas pengakun kiniteken kami, maka Tuhan Yesus me dalan kegeluhen kami, dalan keterkelinen kami, guna ndatken kegeluhen si rasa lalap. Bujur Tuhan, enggo ipekuanakkenNdu kami jadi sikerajangenNdu. La Kam ertaktak nandangi salah dosa kami, ban mbelin keleng ateNdu man kami kerina anak-anakNdu. Pasu-pasu Tuhan kerina ngawan perpulungenNdu, gelah paguh kinitekenna i bas menghadapi kerina situasi si terjadi i bas negara kami, khususna menghadapi COVID-19. Tangkas man baNdu, Tuhan, i bas ndalani wari-wari kegeluhen, erbage-bage tantangen kebiaren si nihadapi perpulungenNdu. Kam dage si memulihken keadaan ekonomina, si memulihken kebiaren-kebiarenna, si mpeteguhi persadanna, dingen pe pengarapenna. Rikut pe ras anak-anak si sangana mempersiapken diri guna ngikuti ujian semester, bage pe ujian bengket ku bas perguruan tinggi, rikut pe bengket ku bas sekolah-sekolah si enggo isuraken anak-anak kami. Tuhan tetap si masu-masu. Pelimbaruindu Tuhan kerina kegeluhen kami, gelahna banci pe terulin kegeluhen bangsa ras negara kami. Pasu-pasundu kerina pemimpin bangsa negara kami, gelah ia pe tetap ngasup erkemalangen ndalanken pedah-pedah Tuhan, kerina anak-anakNdu si erdahin bas pemerintahen. Bage pe kerina pemimpin-pemimpin negara kami, tetap ndalanken ajaren agama si ianutna alu mehuli. Alu bage Bapa, kerina terdilo, ndalanken kiniraturen, ndalanken kiniulin guna kemulian Tuhan. Itotoken kami pe moderamen kami periode 2015 seh 2020, gelah ersikap erbahan laporenna guna sidang sinode. Alu bage Bapa, perdalinen sidang sinode si irencanaken ilakoken i bas tanggal 7 seh 11 Juni erdalan sue ras sura-sura Tuhan. Pasu-pasundu pe panitia pelaksana sidang majelis sinode, gelahna ngasup ia ngaturken kerina si enggo irencanaken i bas pelaksanan hari hana sidang sinode, bage pe perayan 130 tahun sehna Berita Si Meriah. Kam si masu-masu panitia gelah banci bekerja sama, dingen pe banci bekerja cerdas, dingen pe banci bekerja keras, guna ngelitken dana, bage pe ngaturken kerina acara bagi si ngena ate Tuhan. Pasu-pasundu kerina panitia ras seisi jabuna. Bage pe moderamen si mbaru periode 2020-2025. Enda pe Tuhan si masu-masusa, sebab tek kami itandaindu kerina anak-anakndu, si atendu itetapkenndu erdahin i bas moderamen. Terpuji Kam, Tuhan, reh kami mindo man bandu alu ukur meteruk, gelah ialemindu dosa-dosa kami, i bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mejuah-juah man banta kerina ngawan perpulungen, mbelin sura-suranta, lampas kita pulah arah COVID-19 enda, tetaplah ersada arihta kerina i bas jabu, Tuhan si memulihken keadanta, keadaan ekonominta, bage pe mpelimbarui persadanta kerina i tengah-tengah jabunta. Mejuah-juah, selamat malam. Pelindung.